Eks aeg tiksub ju omasoodu ja tulevik tuleb tõepoolest kätte ka siis, kui me sellele iga päev ei mõtle. Kuid tänased head ja julged otsused tagavad, et tulevik on palju suurema tõenäosusega selline, mis hoiab alles meid hällidest vaatava lootuse. Põlvest põlve, just nii, nagu põhiseaduses on kirjas. Hoiame Eestit! Kõiges, mida me teeme, peame alati arvestama, veel enam esikohalegi seadma oma välispoliitilised huvid, meie rahvusvahelise positsiooni. Meie välis- ja julgeolekupoliitika viimasel veerandsajandil on olnud edukas. Meie poliitikud on võtnud rahvusvahelisi kohustusi ning neid täitnud, alati täitnud. Enese peitmine maailma murede eest ei tee kedagi tugevamaks ja õnnelikumaks, sest kinniste uste taga kasvab hirm, aga mitte kunagi loov ja kindlust pakkuv tulevik. Mul ei ole põhjust arvata, et diplomaatilised suhted riikide vahel tähendavad võitmist, kaotamist, eelkõige tähendavad need rääkimist. Estonia 132 votes. Eesti võitis äsja ÜRO Julgeolekunõukogu valimised. 14 aastat kestnud kampaania on jõudnud eduka lõpuni. Oleme otsustajate laua taga. Niisiis on see koalitsioonileping nüüdseks rahva tahe. Rahvas ei eksi kunagi. Rahval on alati õigus. Mina seisan siin sinises, mustas ja valges ja ütlen, et sõna on vaba. Aga kas ta tegelikult on, see on kõige rohkem ikkagi meie ajakirjanike endi teha. See on esinemisjulguses, see on ütlemisjulguses, see on enda sisemuses kinnitamises, et ka enese tsensuuri ikkagi ei ole. Senist pensionisüsteemi nii ulatuslikult muutev seadus on vastuolus põhiseadusega, mistõttu jätan selle seaduse välja kuulutamata ja saadan tagasi parlamenti. Palju õnne sünnipäevaks Eestile! Me peame rääkima ka Eesti hingeseisundist. Me peame koos pingutama, et Eestis oleks vähem kurjust. Täna on riigipüha. Politsei teab, pühade ajal saavad inimesed kõige rohkem peksa. Saavad seal, kus peaks olema kõige turvalisem, kodus. Kas me kasutame oma rahvustunnet ahelana või lillesidemena, ühendavana üle kogu laia maailma? Kas eestlane olla peab olema kohustus, mida kanname, sest oleme sündinud selle väikese rahva liikmena, või hoopis imeline tunne, mis meid läbi elu kannab ja toetab? Hoolivat ja head, sõbralikku ja õnnelikku uut aastat. Head uut aastat, Eesti! Kaitseväelased, tervist! Tervist! Ma küll peaaegu ei näe teid, aga ma kuulen teid. Tavalises ajalookulus saame alles palju hiljem aru, mis oli kellegi roll, et ajalugu ei läinud teisiti. Praegu sõltub Eesti lähitulevik igaühest ja otse. Meie tulevik, turvaline või vähem, ongi kõikide meie otsuste summa. Tarku ja julgeid otsuseid on vaja selleks, et iga inimene meie riigis saaks päriselt tunda, et ta elab vabas, hoolivas Eestis, kus kõigil on võrdsed võimalused hoolimata sellest, kas ta parasjagu mingis küsimuses on enamus või vähemus.
head laulupidu! Hoiame Eestit! Aitäh teile, kõik head Eesti inimesed!